Taala anhu ndiye akunena kuti akulangula choncho zimenezi, anthu onse adangokhala sukut, adakhala phe. Ikulolesa sanu mumbali imani akuyipikana naga chili chilungamo bolawe chiti chilungamocho naga akutanya kuicha apite kuinani mpala kiyalate kanyakusha Isa ibn Maryam bola ichiwe chilungamo. Anthu amafuna chilungamo, koma pa Umar akuti munthu amene angangonena kuti Muhammad wamwalira nayonso ndi amene angayambenso kukhapidwa ndi lupanga. Muhammad sadamwalire, wakwera kumwamba, waitanidwa ndi Allah ngati mmene adakwerera Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Zili chomwecho akunena kuti anthu anayamba kunena kuti bola akaiche ajawo sensene wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam niyo aniwele Abubakari radhiyallahu ta'ala anhu, twapika ninombe nawo tajile uli pangani jachiwa tachikupika nikachandala cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akuti zili chomwecho adatulukira Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu pamalo paja padachitika chiyani? Adatulukira Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu akunena kuti pompo adalankhula mawu ake ndiwonena kuti adanena kuti ijlis ya Umar, Umar tame pasi kwapi kwawe chilakele malo gawajini Umar ni kwasallaga bantu mpolaga yangu tikaweste kunsallaga jamanja pasina mtini cha bantu ali nkwasalla kuti mtumenga nawe kulongola kwa Allah alichiwela umagambile kunyauka bulendo wakwela kwinani. Atafika Abubakar akunena kuti ijlisi ya Umar, iwe Umar kala pansi pagulu kuseto kwadiji kuseto kwele ndiye muone simene angalankhule Abubakar ndi chiyani. Abubakari pompo akuti adayamba kulangula nkhani imene adalankhula kuchokera tsopano pakamwa pake, adanena kuti amma ba'du, pambuyo pa zonse zimene mwamva Umar akulangula ndi zimene inuyo mwazidziwa, pambuyo pa zimene zozo ndikufuna ndikuwuzani mawu awa: man kana minkum ya'budu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan kad mata, aliyense amene mwa inu amagwadira Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, lero ndi message yoti ndikupatsani kuti Muhammadi uja wamwalira. Akulangula zaifa ya Muhammadi pamalo pamene winanso sahaba wamkulu khalifanso wa Mtumiki Muhammadi salama kutsogoloko akulangula kuti Muhammadi sadamwalire. Abubakar akuti wina aliyense amene lero mmangwadira Muhammadi, Muhammadi kulibe dziko lapansi wamwalira. Waman kana ya'budu Allah, amene angangwadira Mulungu, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah ni wamoyo sadzafa mpaka nakalekale. Subhanallah, lero dino yele kuti itende kweche mu msikiti kapena mmuzi kapena mchilambo inakuwechita indi yaunami inakuzuzula kuti wawo atame pasi yele yaunami ngatigombana wanu nakuti tutendeja ikramu apapa ikramu Abubakar kana jimanya yetu yakuti yangu yechitapo ndobano ayi Umari tapika naitu kuti muntima chilungamo sichimene mmene timamvetsera ife ayi nzosiyana chifukwa amene akadavulala apa ndi anthu otsatira amene angomva Umar ndi Abubakar kuseto bwana weyeyira ati yaunami Muhammad awire mwasalile vantu abasi kondikambe kuireka aulele vantu nganacho pana chilungamo chine chilichonse. Kumapetoko Abubakar radiyallahu ta'ala anhu adawerenga verse Allah tabaraka wa ta'ala kuti wama Muhammad sali Muhammad, Surat Al-Imran 144. Muhammad Allah akunena kuti sali Muhammad chilichonse illa rasul, wangokhala mtumiki basi, za umunthu amadya amagona amapanga chilichonse ndekuti ngati munthu amafa nayonso amwaliranso. Illa rasul, tikungosiyana ife ndi iyeyo kuti ndi mtumiki. Kad khalat min qablihi rusul, wadutsa atumiki ambiri kumbuyo kwa mana abwera kulibenso mpaka napano onse anatsogola kwa Allah. Allah kuti afa immata au kutila inqalabtum ala aqabikum, ngati wamwalira kaya wafera ku nkhondo, ati tiwafera ku nkhondoko, kodi inu kumwalira kwa mtumiki ndiye kuti Chisilamu chatha mubwerera ku milungu yanu yakalekale? Amene angabwerere pambuyo pa chikhulupiriro ku milungu yake munthu amene yoyo ndiye kuti Allah tabaraka wa taala wallahi sizimpatsa vuto lina lililonse. Allah adzawayamika okhawo tsiku la kiyama ndipo alipira amene adali anthu oyamika kuti alandira chilungamo olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa chifukwa chimenechi timafuna tilankhule mawu amene wakuti tiyeni tikhale pa chilungamo. Ngati chilungamo chikufunikira mdziko, chikufunikira mmudzi, nanga kuli bwanji mmalo Allahu tabaraka wa taala, kuli bwanji mmanyumba a Mulungu mwini wake Allahu subhanahu wa taala? Tikasiya chilungamo tiyaluka. Choyerukira chake ndichi, anthu ambiri tikulemekezedwa, tikulemekezeka, sitikudziwa chizimba chake ndi nkhani yogwiritsitsa Qur'ani komanso sunna za Mtumiki Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mukangoluza direction kuti mwasiya zimenezi ndi. Potengera zimene mukuzimvera mmutu mwanu ndi mmaganizo mwanu, ndi nthawi imene mutayaluke. Kuyaluka kuja sikuti amamuyalutsa munthu ni munthu mzake ayi. Allah amalengeza kumwamba kuti siyani lero kuwalemekeza kuti akuti, chifukwa asiya direction imene Quran ma hadithi ikulankhula. Mmangodabwa zinthu zasintha. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ndi system zambirimbiri kwambiri. Olo china chilichonse chonyansa chizichitika kuseri kwina kwake, anthu sakuchiona, koma wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amaiuza mizimu ya anthu kuti chokani kumeneko, pitani mbali iyo. Ndiye umangodabwa kuti liso la anthu lakuchimbichisiaga lero wawachikusule, wawachileche, wawachitende yati ikumile kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali ndi tochi yowunika malo ena aliwonse, chilichonse chimene chikuchitika. Tiye tigwirani chilungamo cha Allah tabaraka wa ta'ala, timpemphe Allah asharfu, kaya ulemelero, kaya chuma, kaya chilichonse. Ife ndi osauka, Allah ndi amene ali ndi kulemera konse. Tikafuna kena kalikonse kali kwa Allah. Koma ngati tingafune ulemerero kudzera mu zinthu zimene Allah sanatilamule, adhallana Allah, Allah atiyalutsa, tikhala anthu apansi kwambiri. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim.